Eh, kejauhan, kejauhan, bro. Sini bae. Jadi ni aneh. Tak kena. Awo kau nyebat. Wah, gitu. Jadi ni aneh. Jadi ni aneh. Sekian purnama kita. Purnama. Anak setahun deh. Iya, oleh karena kau berhenti begawe tu kan, berhenti syuting. Dak usah jujur ego. Ini dari mana? Iya, dari mana? Dari mana ini adik-adik? Di mana? Oh, Tegal Binangun. Tegal Binangun tu arah mana? Arah Myanmar, eh? Arah Myanmar. Arah mana Tegal Binangun? Kambodia. Kambodia. Ya. Eh, dah. Kambodia. Eh, bukan. Itu kamu, kamu. Kambodia, ya, Kambo. Tegal tu arah OPI, Kak. Oh. Ayo. Apa? Tempat kau galak nyari belut dulu situ. Bukan. Nyari gondang gitu. Iya, belut, habis belut mancing udang. Ih. Siang-siang naik pucuk genteng. Bagus. Gentengnyo rumah si Rian. Bagus. Perkenalke, namo aku Oteng. Iya. Kembarannyo Rizky Febian. Nah. Jum, Kak, jum, jum. Nah. Apa jum, jum, bik jum? Mirip tempe lah itu. Jadilah, kita mengakui kan. Sudah, sudahlah, Teng, Teng. Teng, Teng. Apa, Pak, apa? Aku mage, kau Teng. Beda. Itu game. Salah. Wah, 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 wah. Jadi ini. Apa, Teng? Itu. Eh, apa, Teng? Apa, Pak Wah? Apa namanya tu, Teng? Apa, Pak Wah? Aku nak pantun juga, Teng. Ai. Nah. Laju ke dah dulu. Hah? Laju ke laju. Sudah satu pasti dua. Ai. Bagus. Sudah dua pasti tiga. Ai, cakep. Perkenalke, aku Pak Wo. Cak panjang lah premisnyo pada pantun itu. Ah, tapi lucu. Iya. Jadilah dikit, dikit. Iya, iya. Oh, aku kemarin. Wah, kau ngapo tu, eh? Bukan hari ini. Eh, iya, kemarin memang bukan hari ini. Kau kan nak cerita kan? Iya. Apa? Aku kemarin, Teng, nyingok bakwan kau. Itu memang kau lapar. Eh, dak, aku kemarin nih. Ngapo? Beli nasi ya dak di rumah makan dak, eh. Ngapo? Iya. Siapa iyo? Ah, tiba-tiba ada apa? Oh, budak ini no. Jangan. Budak itu, Kak, itu Pak Wo lagi nangkul. Lagi nangkul. Oh. Iya, Pak Wo. Iyo. Coba lanjut dulu cerita kau cak mana, Pak Wo? Aku kemarin ya dak, eh. Ah. Ke apa nama tadi? Ke rumah makan. Ke rumah makan, beli apa kau tadi? Beli baut. Ya, kenapa ke rumah makan? Beli nasi. Iya, kau bener, ni, bener, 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 bener. Ah, ujar aku, "Bu, apa, Dek?" Iya. Iya kan? Cak itu nih kau, "Bu, apa, Dek?" Apa, Dek? Dek. Bu, apa, Bu? Ujar aku kan. Ujar aku, "Bu, apa, Dek?" Kapan ceritanya? Beli nasi, Bu, ujar aku. Beli nasi, Dek? Iya, Bu. Ada ayam, Bu? Ada. Usir, Bu, ujar aku. Dia apa ke itu? Cak mana respon ibu itu? Ada. Ujar aku kan, "Beli nasi, Bu." "Ada ayam?" "Ada." "Usir, Bu," ujar aku, "gek habis nasi makan ayam." Eh, kau ini. Memang kaunyo itu tu. Tapi kau masih mending, Pak Wah. Ngapa? Aku, eh. Aku, eh. Ada kado. Aku belum. Aku beli tekwan, Pak Wah. Iya. Iya. Ai. Jadi, Pak Wah, eh. Aku beli, aku dateng nih tempat tekwan itu. Mang. Oh, Mamang. Kau dak nyingok recak ini, Pino Kibastian. Iya. Iya. Itu apo? Hah? Bi. Nah. Bi, bi, bi. Ah, Wak, Wak. Wak, ah, ya, boleh, kan? Boleh, Wak. Wak. Beli kan aku kan? Ah, aku nak nyual uji Wak itu. Tidak. Wak, uji aku kan? Oh, oi. Beli. Apo? Beli tekwan, Wak. Oh, ado dak tekwan? Ah, iyo. Pedes apo idak? Oh, lah, mano tau aku? Cak mano lah? Aku beli tekwan. Ah. Aku, dio nanyo, pedes apo idak? Mano tau aku? Bener. Aku belum nyicip. Ih, cak ketahuan mamang itu. Iyo. Aku kesenian kau. Iyo. Ah. Kito tu belum lah makan. Iyo. Kan aku beli tekwan. Oh, tadi Wak ni. Wak beli tekwan. Oh, duo laki bini. Iyo. Beduo, sikok ngeladeni kuahnyo kan. Wak beli tekwan ni. Iyo. Oh iyo, Dek, pedes apo idak? Ah. Nah, mano tau aku? Iyo. Ih, dah kito gari apo? Ai, dah, tangan ni dio ni. Tapi Pak Wah, apo? Aku sedih hari ni. Ngapo kau sedih? Sedih aku, Pak Wah. Tadi aku sedih. Pas betemu kamu, jijik rasonyo. Kau betemu aku jijik? Heeh. Aku betemu adek ini jatuh cinto. Adek yang mano? Yang mano? Yang mano? Yang mano? Yang mano galak? Ini, hah? Yang dak berjilbab? Lanang. Jadi, ngapo kau tu sedih tu? Ah, aku katek duit, Pak Wah. Buntu aku. Eh, buntu. Pening nian palak aku, Pak Wah. Samo. Maksud aku tu, Pak Wah, cari solusi, Pak Wah, untuk aku ni cari kegawean apo. Kamu kan wong berpengalaman, Pak Wah. Bo, bukan lagi. Aku negok dulu, eh. Iyo. Is, jahat nian dari kau, Pak Wah. Idak, idak kejauhan. Ado. Cak mano itu, Pak Wah? Ado win-win solution aku. Win-win solution. Wow, menang-menang. Cak mano, Pak Wah? Cak mano? Cak mano? Hah? Cak mano? Aku ado jamit. Jimat. Ya, jamit, jamit nyambit abang bayi. Eh, amit-amit itu. Oh. Ih, mambu kau amit. Eh. Amis itu. Sudah. Jimat, jimat, jimat. Jimat, ado jimat. Apo? Baco dulu. Jimat apo itu? Hai. Ngapo itu, Pak? Mantranyo. Mantra. Hai. Hai. Oh, dah, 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 dah. Biar apo itu, Pak Wah? Biar muncul. Muncul kan balak muncul. Ujar aku budak nangkul ini dijebur. Hai. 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 Nah, kan? Kan? Apo itu? Wow. Apo itu, Pak Wah? Dak tahu. Hah? Jimat, jimat, jimat. Jimat? Jimat. Jimat ini biso ngapo ini? Pacak galo-galo dio ni. Pacak nyari duit pacak dio? Pacak. Suruh ngedit video pacak. Cubo buktike, Pak Wah. Kagek kubuktike, eh. Ah. Aku jauh nyari jimat ini. Ai. Sampe bekelana ke mano-mano. Wow. Ke Brunei. Ke Brunei. Ke Kambodia. Masih lagi, lagi. Jadi aku berkelana nyari setuo ini. Berkelana? Teng. Sampe kau ambek mic? Ambek mic, aku disuruh nyanyi tadi. Uji ini. Ah, apo? Kalu dio ni dak dinyanyike, dak bakal berpengaruh. Wow. Jadi harus dinyanyike. Dinyanyike? Iyo. Apo yo? Rengekke, Kak. Rengek. Hati bertanya selalu, berlinanglah air mata. Aku ke mana? Aku berkelana ke ujung dunia, akan kucari. Gampang. Mengadu, alah aku percaya selalu, berlinanglah air mataku. Bolehlah jimat itu, Pak Wah. Boleh berapo? Bukan, maksud aku pacak ngeluarke nyanyi itu kan. Iyo, ini pacak ngasilke duit jugo, Teng. Nyanyi, cubo, cuboke. Hah? Cuboke. Kak, minta duit, Kak. Oi. Itu kau majaki. Nah. Apa? Ngasilke. Ngasilke? Jual jadi duit. Oh iyo, bener. Ndak cayo. Ku tes lagi, sekali lagi. Hai. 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 Nah. Jalan deh besok. 50.000 cukup di mana, Pak Wah? Hai. Hai. Hebat kan? Iya, hebat. Coba aku, Pak. Cak mano tadi? Hai. Nah, geterannyo tu harus 35 MHH. Oh, cak mano, cak? Hai. Hai. Aku, Pak Wah. Bener dak, Pak Wah? Hawonyo kurang busuk bae dikit. Hai. Nah. Wow. Benar, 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 benar. Canggih, Pak Wah. Wah, canggih. 2023. Ini kito lah dapat kan, kunci motor lah dapat. Duit lah dapat. Berarti memang kito cari korban selanjutnya, korban selanjutnya. Ada. Dak pacak. Lah setahun dak bejoget. Oh, aduh, aduh, aduh. Alangkah belagaknya yang ada di depan, tepuk tangannya mana? Boleh lah. Oh, apa dio kecik-kecik tadi dah? Iya. Rame pokoknya. Rame pokoknya. Ya, kredit, kredit, kredit. Nak kredit sini. Lagi dah. Yang cantik, yang belagak, kredit, kredit. Sudahlah, wong di lah buntu nak kredit pedio lagi. Wuh, dah gorengan aku. Apakah gegangan? Pemain keyboardnya. Ya, keyboardnya. Wow. Lebih muda sekarang setahun. Oh, jangan. Setahun. Jangan salah. Apa dia? Kau itu bumbu-bumbunya apa dia? Kiat, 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 kiat. Kiat-kiatnya. Kalau lagi. Oh, jangan galak magak-magak. Ini mantan aku ini. Kami sudah menjalin hubungan sekitar 3 tahun. Jangan. Bukan, dak tahu. Dulu kan main keyboardnya agak melewer-melewer tuh, weh. Agak-agak geber. Ini agak-agak tirus. Ini sudah, ya? Masih muda. Oh, ini bukan muda ini. Pergerakan dari yang kemarin nirus dewek. Oh, itu. Cek Tiara, aku nak bebantu. Oh, boyo, boleh. Bukalah buku dulu. Makan bedaro, makanan rajo. Dimakan di pucuk tanggo. Dapat gawean dak sepiro. Ah. Badan rengko galo. Iya. Aku ni umek bekeliling. Ado nak bekredit. Hah. Aku tolak. Ngapo? Hah? Iyo, aku ngomong, "Eh, kau tu ye, bekredit tu bayar ye. 1 tahun." Hah? Bayar 1 tahun? Tahun, hah. Iya. Terus? 12 kali. Ya bener, tiap bulan, sebulan sekali. Iyo, dio dak galak. Dio nak 6 bulan katonyo. Ku tolak. Lah, lebih gancang, lebih cepat, dak apo-apo. Aku kan ngredit ke profesional. Kau ke setahun bayar 12 kali. Kalau dio enam kali bayar, aku dak galak. Secolet. Aku tolak. Profesional aku ni. Secolet, bukan profesional. Oh ya, nyingok, oi. Awak yang di ujung itu. Ya, siapa? Bedecar nih ya. Mengkilap. Bukan lagi. Glowing. Gulo palu. Lain rasanya dengan gula aren. Wah. Siapakah Pak Guru yang duduk di situ? Tambah diawasi, tambah keren. Selesai kan apa? Pecak Roy Martil. Oh, bukan. Roy Martil. Artis. Wah, Pak Guru boleh maju doken? Iya. Kagak, selesai, kagak, Pak, kagak. Ya. Musiknya, Bapak Ibu tamu undangan berbahagia. Iya. Kita sambit bersama-sama. Pak Guru kita. Musik. Lebaran apa kita, Pak? Iya. Wah. Bapak dari sebelah besan. Oh, sebelah sana, Pak. Apa kabar, Pak? Oh, tidak ada. Apa kabar, Pak? Tinggi punya, Pak. Bapak. Iya, baca pulo, Aa, para adek, iya. Aa, siapa nama, A? Nah, Pak. Hati-hati, ah, masuk jero sewet, ah. Aku lagi baek ni, kunjuk mik. 12 kali bayar. Cik, cik, cik. Nah. Iya. Oh, idak, ah. Iya, tegok, dak bebunyi lagi, iya. Aa, siapa nama? Alpin, Neng. Eh, Neng. Eh, Tiara. Iya, baco. Jangan lamo-lamo, sawan guru ke. Oh, iya. Alpin, Aa ngajar apa, Aa? Ngajar. Aa ngajar. Ngajar PPKN. PPKN, PPKN itu tentang apa, ye? Tentang kewarganegaraan. Kewarganegaraan. Berarti kewarganegaraan itu belajar menjadi calon yang baik. Iya. Oh. Iya. Aku galak, ah. OSIS itu ditaruh di baju aku juga. Boleh. Biar aku inget terus, sama kayak OSIS itu yang selalu ada di dalam dada. Aa, tahu dak Pak Sampah? Hah? Pak Sampah tahu? Dak. Di sekolah ada Pak Sampah? Ada. Cuma nanyo be, A. Aa, duduklah dulu, Aa, ya, jangan lupa, A. Ini hari apa ini, A? Hari Selasa. Pakai dulu mik, A. Hari apa ini, A? Hari Selasa. Hari Selasa, malam Minggu. Masih lama, eh? Lama. Masih lama. Sudah malam ini kita jalan, A, eh. Makasih, Bapak. 0852, A. 08. Ngapo aku sawan ni guru ini? Payo, cuma nyenyes. Masih inget dak? Setahun yang lalu brojol. Oh, ya. Sadar diri, oh, tu. Aku Nah, apa kabar? Sehat apa? Reuni kita. Iya. Sehat apa? Hah? Alhamdulillah. Kita dari sana ke sini berdua. Iya, iya. Ngapa kau ngajak salaman ini? Bukan lebaran apa gitu? Hah? Iya, dikit. Oh, dikit. Iya. Bukan. Hah? Dari mana ini? Wah. Pecak bau hawa kalu. Iya. Amen aku tadi nyari hewan peliharaan aku, dak tahu ke mana tadi. Oh, inilah kalu kau ajak tadi lah. Bukan. Oh, ya Allah, Tuhan. Amin, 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 amin. Amin, amin. Jangan mak itu. Tetangga aku bekeras itu. Oh. Jadi, ya? Jadi. Jadi. Ya, jangan mak itu, mak ini berarti. Dari mana, CS? Iya. Dari mana lo? Dari mana? Jalan-jalan ke Sungai Sekong. Oh, bagus. Jangan lupa membawa kangkung. Asik. Aku nyok tahu be, Ah, sudahlah, aku lah tahu ini ujungnya. Ada kangkung situ. Aduh. Oi, dah. Jalan-jalan ke Sungai Musi, sambung. Ah. Menjuk beban ini kau. Jangan lupa makan mie tek-tek. Ah, cakep. Asik. Lemak di Sungai Musi. Inilah ye, gawaan-gawaan sepi ini aku jadi agak-agak ringam. Ngapo mak itu, Mak Nyenyes? Yo, kamu lah dak jauh-jauh nak berutang dari tempat aku ni. Iyo. Ngapo masalah ringam itu? Yo, ringam, sepi bejualan ni. Nah. Pecak lagu. Ringam. Bukan. Bukan, beda itu. Dari musim duren, mampir ke rumah Lili. Sepi dari kemarin, ai, dak ado yang beli. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. Kagak berutang lagi, dedek yo buntu lagi. Kak, ado senter dak, Kak? Terus ado masalah apo musim duren tadi? Oi, musim duren ini, musim duren lah belaru. Pecak lagu. Dari musim duren sampai musim mangga. Dari kemarin sampai. Sini, sini. Kejauhan. Jaga dulu. Kamu galak pulo ngulurnyo. Kejauhan, kejauhan, kejauhan. Iyo, Mak Nyenyes ado masalah apo? Inilah masalah kebuntuan dunia ini. Pecah lagu. Dari musim duren. Jangan cak itu kamu, jangan cak itu. Asam urat kamu. Cik, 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 ya. Ini ada lagu. Iya. Memang spesial. Cik Tiara siapkan untuk Anda semua. Iya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Baris, baris. Wah, gemuk ini, ini lahir di rumah sakit ini. Siap, go. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada, oh, siap. Ha. Gadis pendiam. Ngapo kamu baris? Joget, eh. Caranya tak sama menggoda cewek lincah. Asik. Jangan, jangan tuh. Hei! Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum, senyum. Ya Allah, gemuk budak ini dah, ya. Joget, sayang. Sini. Sini berdua, yang ini. Cewekan apo? Cewekan apo? Cewekan apo? Idak lah, Tante. Oh, idak lah, Tante. Selamo ini aku dipanggil Nona. Jangan kau panggil Tante. Iya. Cara Tante. Cewekan dak? Idak, Tante. Ya sudah, cewekan mulai sekarang, eh? Idak. Idak, cewekan, oi. Cewekan, oi. Kawan. Dak boleh cewekan. Cewekan be, oh. Oh. Sudah dak? Siapa nama? Ya, wah, Jinsia. Boleh, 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 Jinsia. Iya. Dadah, sayang Wahyu. Oh, belagak nian, eh, malam minggu, Nak, ya. Iya, woi, dah. Iya, Tuhanku. Jadi masalahnya apa? Aku ni buntu, nah. Ah, buntu. Masalah dengan ekonomi. Ekonomi. Aku ada ide. Oh, apa dia itu? Ya. Kalau kamu masalah ekonomi, penjualan seret, ya, idak laku-laku. Idak laku-laku. Ada program buy one, get one. Buy one, get one. Contohnya, itu, mama, mama. Contohnya, buy one, get one. Hah? Get one. Hah? Ingat-ingat. Agak sakit gigi. Agak sakit gigi. Siapa yang beli obatnya? Aku ni lah. Jadi buy one, get one. Beli satu, gratis satu. Beli satu, gratis satu. Untung aku di mana? Kan ini kan contoh. Iyo, mayar dulu. Ah, lamo igo debat kamu, nak gancang kayo dak kamu? Hah? Hah? Aduh. Oh, jangan salah. Wong kayo samo wong gilo beparan. Kau ngenjuk kayo, ngenjuk gilo. Kayo dulu baru gilo. Ah, dah. Ado apo ni? Apo dio? Solusi. Nah. Apo tu? Tara. Kalau ini jimat. Kalau ini cinta untuk adek ya. Iya. Apa dia mamang? Sudah, Dek. Adek nanggung ni, yo, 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 dah tadi. Iya. Apa dia ni, jimat? Apa dia? Jimat. Kegunaannya apa ya? Eh, oi. Letak itu. Kalau pecah, tukang nyewonyo yang marah. Ji to the mat. Ah, yo. Ji to the mat. Jimat. Ah, banyak ini kegunaannyo. Kasih paham, Pak Wo. Ini untuk pelaris. Sudah tu, Pak Wo kan, eh, Pak Wo aku. Iya. Wak Gerot. Wak Gerot kan itu dalam dak syuting, lupo namo dewek. Oh, iya. Kalau itu tuker be? Jangan. Oh, iya. Wak Gerot kan banyak duit. Yo, banyak duit aku. Enjuk aku. Idak. Idak bebunyi duit aku tu. Wak Gerot kan banyak duit. Iya, betul. Oh. Di dunia kita. Wow. Belum. Ku goco ini. Itu. Pecahlah. Jadi main itu? Belum. Wak Gerot kan banyak duit. Iya, dua kali, tiga kali ngomong banyak duit ni. Di dunia kita yang fana ini. Wah, lah dalamnya. Aku bukan apa kalau kau ngomong cak itu, eh. Ingat dosa. Nah. Mencak lagu kan. Eh, ganti, ganti, ganti. Nambahi. Langsung bae. Pasti banyak sekali penjahat-penjahat. Ah, terus? Oh, penjahat. Kegunaannya? Apa? Untuk menjaga warung, eh, menjaga diri. Menjaga diri. Untuk menjaga diri Wak Gerot. Jadi, kebal, kebal, eh. Jadi, mana tadi? Wak Gerot ado ilmu ini, kebal. Kebal. Ado kebal omongan. Nah, itu ini kebal omongan. Itu, bebal. Bebal. Kebal ini. Kebal. Yang mana nih? Pegang dulu, Wak, ini, Wak Gerot. Pegang dulu. Iya. Pegang. Pegang. Taruh situ, eh. Nah. Tahan, Pak. Bukan tadi. Bukan. Aku nonton, Pak, yang dari ujung. Kita baca ke dulu. Ya. Wah, Mary Peciai. Hai. Ya. Kamu pernah tak ngerasa go high? Sini. Biar aku tambah kekuatan, Pak. Iya, nunggu. Hai. Oh. Hai. Aku, aku. Oh, coba, coba. Hai. Hai. Apa kabar? Hai, apa kabar? Oh. Oh, mantul, eh. Iyo, saktui. Saktui. Ah, coba, coba. Coba. Aduh, ya Allah. Uji kau kebal. Salah. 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 Aku pikir, idak, kau pegang dulu. Sudah, sudah, sudah. Jangan nangis, jangan nangis, jangan nangis. Jangan nangis, jangan nangis, jangan nangis. Sudah, eh, jangan nangis, eh. Salah aku. Kan ini kebal, dia harusnya dipegang dulu. Iya. Langsung ku tabuk. Oh, minta maaf, ya. Ya. Ya Allah. Iyalah. Oke lah, kalau begitu aku pakai, ya. Ya, terima kasih, ya. Aku nak belanja, nak berkeliling lagi, nak berkredit lagi. Jangan lupa kagek, ya. Buy one, get Get one. Musik. pengen belaki. Tapi kata wong aku ni jahat lakuan dem. Aduh, motor dak kamu? Kito antar ke rumah sakit jiwa. Aku menangis. Membayangkan betapa dirimu padaku. Ngapo, Bik Jum? Ngapo, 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 ngapo? Ngapo, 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 ngapo? Aku dak pacak ngomong. Hah? Hah? Ngapo, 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 ngapo? Dak pacak ngomong lagi. Hah? Ngapo, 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 ngapo? Pak, Pak Wo. Ngapo, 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 ngapo? Ngapo, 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 ngapo? Au, au. Bik Jum, ngangap. Pak Wo, sedih nian, Pak Wo. Ngapo? Lanang-lanang katek yang galak samo aku. Oh, sesuai. Mak ini hari ni, Bik Jum, SD bae. Apo? Sadar diri. Ah. Tapi pulo jangan sampe SMP. Apo? Salah menaruh perasaan. Tolong aku, Pak Wo. Hah? Tolong aku. Omongke dulu, Pak Wo ganteng. Pak Wo ganteng. Hah? Pak Wo ganteng. Kedengeran dak kamu, Dek? Soalnyo lambung aku mimisan galak men ngomong kau ganteng. Pak Wo. Ah. Enjuk aku solusi. Solusi. Bukan aku ni, itu apo, anu. Biar aku ni jadi cak Luna Maya. Ah, Luna Mayat galak, Luna Mayat. Jangan, Pak Wo, kan aku belum belaki, Pak Wo pengen belaki, Pak Wo, Pak Wo, cak mano caronyo, Pak Wo? Pak Wo nak minta apo be ku bayar, Pak Wo. Nian. Nian. Aku minta rumah apartemen. Nah, kecik nah, sekecik upil lah. Nah, pegang dulu. Pegang dulu. DP. Bebage, jangan dewekan. Kau galak, Dek? Ado apo tadi? Sosialisasi. Solusi. Ah. Aku ado jamit. Apo itu jamit? Apo itu fungsinyo, Pak Wo? Nah, itu sebelah aku Soimah. Ini biso bikin cantik. Wah. Apakah benarkah? Nah. Benar ya? Benar tidak? Coba tanya pembantu Anda. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu nanya-nanya. Mak. Kamu nanya. Nah. Wah, coba aku sulap ya. Kagek. Eh, nah, nah. Itu karena belum ado ini mantranyo. Cak mano, Pak Wo? Pelok, pelok, Pak Wo. Payo. Mi, idak, bukan melok mak itu. Katonyo pelok Pak Wo tadi. Pelok yo omongannyo banyak, kau pelok aku main mentol di belakang. Oh, kan. Bukan aku ni ojol lo ji kamu. Jadi cak mano, Pak Wo? Baco mantranyo dulu. Baco mantranyo dulu. Konsen, konsen caluk. Konsen caluk. Generasi. Maaf, Bu. Hai. Hai. Minyak dituang-tuang. Minyak dituang-tuang. Tuang dalam kuali. Tuang. Walau rai aku cak beruang. Pak Wo, cokop lah. Lanang-lanang yang di luar be ngomongi aku jahat, Pak Wo. Pak Wo lebih parah lagi, Pak Wo, Pak Wo. Ngomongi aku beruang. Bukan beruang. Bagus ini akhirnyo. Oh. Pelek ini, Pak. Hai. Hai. Minyak dituang-tuang. Minyak dituang-tuang. Tuang dalam kuali. Tuang dalam kuali. Walau aku cak beruang. Walau aku cak beruang. Banyak lanang tegari-gari. Banyak lanang tegari-gari. Nah, cobalah efek lah adek itu. Ayo, ayo. Wow. Ih, coba, coba. Latihan dulu, Pak Wo, di pelaminan. Bukan aku, ujinyo. Kakak siapa namanya, Kakak? Kelvin. Wah. Hah? Kakak. Siapa? Kelvin. Oh, tak, Kelvin. Kakak tahu dak perbedaan jam 12 sama kakak? Tahu. Apa? No. Kalau kakak, kakak. Kalau jam 12 itu kesiangan, kalau kakak kesayangan. Laju galak pulo ke sini. Sini, sini, sini. Nah, lanjutlah kamu berdua. Tidak. Siapa namanya, Dek? Sinta. Sinta. Mano Jojo? Sinta dan Jojo. Ah, galak nian musik ini. Harusnya jreng, jreng, jreng. Adek wong mano? Wong Plaju. Wong Plaju. Ujiku wong Jawa tadi. Jawaban dari doa-doamu. Nengok belakang. Nong ngapo katek sayap, eh? Ujinyo bidadari bersayap. Sudah, sudah. Gantian, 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 gantian. Kakak, kakak. Sini, sini, majuan, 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 majuan. Kakak. Nah, nah, parak bolu aku tadi, nah. Sini. Kakak, kakak ni dari SMA mano, Kak? SMA Pitra Abdi. Wow. Kakak, kakak, ngapo donat itu bolong, Kak, tengahnya? Nah. Dak tahu. Bagus. Kalau utuh itu hanya cinta dan perasaanku untuk kakak. Woi, manjur kan jimat. Manjur jimat itu. Ya. Jadi ini belajar kelas berapa? Kelas 11. Kelas 11. Oh, berarti belum kelas 12? Belum. Oh iyo, kagek lah. Duduklah dulu, kagek jadi kelas 12. Yes. Wow, dak cayo kau, Bik Jum. Aku percayo. Ah. Kau men cak itu, ku kasih satu permintaan. Apa itu? Iyo kan, kau yang minta. Kakak nak apo? Oh. Apo, eh? Aku nak apo lemaknyo, Kak, eh? Ai, kakak dak pacak koordinasi kau. Aku lagi ngeblank. Ini be, Bik Jum. Aku bepikir dulu di rumah, dak? Tapi kan kato kakak idak bawa utak. Oh iya, iya itulah utak aku di rumah, bepikir di rumah. Utak aku tinggal. Ya sudah. Oh, makan dio. Ya. Jadi ini kakak nak megangnya dulu? Peganglah dulu. Ah, Bik Jum kan banyak duit, banyak harto, banyak emas. Ye, tukar dengan emas bae, Bik Jum. Ya, apa jadi tu? Payo, melok aku. Kita ambek 2 kilo emas. Wah, 2 kilo, eh. 2 kilo setengah, eh. Nah, jadi. Tapi segramnya dulu, payo. Ya Allah. Cek, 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 cek. Ya, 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 ya. Aduh. Kamu sakit, Pak Gerot. Menipu. Dikit. Kau sudah dusta. Tidak, Roma. Kau berbokong. Tidak, Roma. Kenapa kau kata begitu? Aku disuruh Pak Wo. Sini kau. Jangan minggir-minggir. Engkau berdusta. Mulutmu harimaumu. Mulutmu belum gosok gigi. Mambu. Aku disuruh Pak Wo. Duduk. Itu Pak Gerot. Berdiri. Duduk. Aku emosi, serahku. Oh iya, Pak Wo. Itu Pak Gerot. Aku disuruh Pak Wo, Pak Gerot. Melak-melak bae aku. I can live as a fly. Oh. Around, around, forever. I'll hold you up. Cak Aladin aku main ni. Nah, katek ngapal kan? Oh, apa urusannyo? Tadi lagu dengan kata hati. Nah, kok, Hei, Pak Wo. Aku, nah, aku disuruh Pak Wo nawari jimat. Dak katek. Coba, eh. Kamu tuh bener-bener, eh. Aku ni orang terkaya nomor 2 di kampung ini. Merasa tersinggung nian. Ngapa? Gara-gara kamu nawarke jimat palsu. Palsu. Kami ini sudah bertapa. Betapa malang nasibku. Hah. Betapa malang nasibku. Sudah jadi lama nggak ada. Tengok kawan kau. Babak bengor. Hah. Ah, bedak ini. Jangan pulo kau omong. Aku, Pak Wo, digucu-gucunyo, Pak Wo. Ah, digucu-gucunyo. Iya. Ah, kenapa lu nggak ngelawan aja? Tekerungkup saya di bawah. Pak Wo. Iya. Kamu jangan macem-macem, Pak Wo. Ngapa mak itu? Karena aku menjingaknya sudah nggak kuawai. Ih. Jangan, jangan macam-macam, jangan besar-besarkan masalah ya. Iya. Saya tidak menggucu kamu. Bukan apa. Saya kasih kamu semut. Ah, apa tuh? Sama sarang-sarangnya. Eh, ya, pal aku. Ah. Wah, abang gala-gala ya. Iya, tadi digucunya bedeguk ngentak. Bedeguk bunyinya. Iya. Bedeguk ngentak rainya. Ngentak rainya. Makonyo, kalau begadang tuh jangan tiap malam, masuk angin. Oh, tidak, bukan itu. Ini tanda lahir. Jadi cak ini, Pak Wo. Iya. Pak Wo itu sudah menipu kita berdua. Ayo, dah, bertiga. Siapa bae? Bejum juga. Dia makan gaji buta dia. Belum masuk-masuk dia. Belum masuk. Oh, belum masuk. Jadi kami sudah bertapa, menunggu lilin. Ingin yang keliling siapa yang keliling nunggu? Ini. Oh. Ini. Mencak lagu tadi. Nah, cocok mah itu. Ingat, eh? Hah? Buy one, get one, ya. Sudahlah. Oi. Astaga. Jadi, kamu itu harusnya jujur. Ado jujur depan jualannyo, jujur ayam, jujur bubur. Nah. Apa dia? Aku nambah dia omong wong jahat, nambah dia omong wong busuk, nambah dia omong wong bontek. Lah memang nian. Jujur wong itu. Jangan tersinggung. Heeh. Aku minta ganti untung. Rugi. Iya, aku harus untung. Mana aku rugi. Jadi aku ganti untung. Dak paham. Ya Allah, ya Allah. Oh, ya Allah dah. Oh, ya Allah. Bawah. Eh, terjepit. Ah, terjepit. Ah, terjepit. Kan aku yang terjepit. Ah, terjepit. Ah, terjepit. Jadi, cak mano pertanggungjawaban ini, Pak Wo? Ini salah Pak Wo, aku nurut-nurut Pak Wo. Ya. Di ujung cerita aku ingin bercerita. Lah, ngapa jadi wong Medan ini? Boleh kau nambah-nambah kau. Dari mana saja kau tulang? Terakhir syuting tahun yang lalu ke Medan. Ya, jadi tulang kalau misalnya datang ke Jawa itu menjadi emas. Nah. Iya, jadi tulang naik pangkat menjadi emas. Oke. Tulang emas. Jadi pesan kita nih, kamu boleh cari duit. Iya. Ya. Dengan cara apapun halal. Ya. Ya. Yang pastinya halal. Ya. Jangan suka tipu menipu. Nah, itu yang nipu, bukan yang ini. Iya. Iya. Terus jangan percaya namanya hal-hal yang belum pasti. Benar. Ya. Ingat. Ingat. Ya. Penipuan mak ini macam-macam. Benar. Ada yang ngatur ke bahwa mak ini bagus, mak itu bagus. Padahal dia pengen mencari keuntungan. Benar. Oke, itulah tadi pesan dari penyair. Itulah kata apa itu? Penyair. Penyair Kertapati. Oh, balik Kertapati penyair itu, eh? Iya, ada semut. Bukan. Bukan, bukan. Ini dia. Oh. Apa dia? Ini, ini. Oh, ini. Ini. Ingat kata penyair Kertapati. Iya. Pecak foto keluarga gitu. Iya. Kalau pengen kayo rayo, jangan galak penyungkan. Ya. Iya. Maju dari. Pernah sekali apa? Aku pergi dari Jakarta apa? Tangannya di atas. Apa? Bareng. Bareng. Jangan nangis dek kau, iyo. Nyanyi ni. Coba. Jogi jagi, jogi jagi, jog apa? Nah, deh. Hei! Tangannya boleh di atas. Bareng. Malam, malam itu cuacanya terang bulan. Ku melihat, lihat apa? Kayaknya salah ini lagu. Bahasanya, jogi